Jesteśmy w górnym biegu Doliny Rospudy, w miejscu bardzo unikalnym, jedynym tego rodzaju w Europie na zachód od Uralu. Jest to torfowisko, które trwa w niezmienionym stanie od początku jego powstania kilka tysięcy lat temu. Jest to miejsce występowania wielu gatunków ptaków, w tym rzadkiego w Polsce i zagrożonego w skali światowej derkacza, który co prawda w zimie tutaj nie występuje, ale wiosną jest z gatunkiem gnieżdżącym się. Zimą to teraz typowe gatunki, które tutaj przylatują do nas z północy, czyżyki, jemiołuszki, kwiczoły, paszkoty, gatunki, które zostają na zimie, jak różne gatunki sikorek. Możemy zaraz tutaj podejść na skraj łąki i spróbować przywabić.